Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manolah Datuak Patih, sambah tibo bakeh Datuak. Sababnyo Datuak dek ambo imbau, di wakatu iko kini, bonanyo luruih nan mandatang, pamo ragi nan basusun, tonunan bonang nan baukia, kileknyo mancayo karang banyak, sonanglah ati mancaliaknyo. Pandangan mato dalam rupo, bontuak tak cacek lai, sabab itu janjo ambo, sasuai lemu jo paham, mufakaik jo kiro-kiro. Buleklah yakin dalam hati, abihlah bimbang dalam diri, sukolah raso timba baliak. Nan kini ko lah data co lantai comin, bungo satakai kombang. Ranun dek masak lah manjulai, gitia ko tangan lah nyato sampai, pocik saukua nan bagonggam. Japuik jo anta di dalam adat, minum jo makan dalam alek, edang ko tongah basusunkan. Nan jauah lah nyato bapanggia, nan dokek lah baimbaukan, baso basi di dalam adat, siriah carano timba baliak, tando sawarih tak batuka. Lain nan daripado itu, baa tu nyo lai kini, kalau lah pado parampuan, tontangan anak kamanakan kito, jikok di pado padusi, turun di tanggo nak malangkah, jari talantiak nak malenggang, suntiang bagoyang bakilekan, sarupo meh dalam kaco, takonak di kupalo. Golang di tangan kuniang gadiang batatah intan baiduri. Kok baju bilidu sirah bapakai di wakatu kini, tandonyo suko nan baduo, basandiang di tompek nan basanda. Limbak nan daripado itu, jikok di pado laki-laki, niat nan elok tu lah batabuakan, jauah jo dokek ka dijalang, baiak jo buruak ka didonga, borek jo ringan ka dibao. Walau ka lapuak dalam turak, tonun di bonang nyo sudahkan. Sabab baa lah dek baitu, baju rang godang lah nyo pakai, tungkek rang tuo lah nyo bao, korih pusako basisikkan. Walaupun sungguah nan baitu, dek anak mudo matah, dek kaluak iko baru, lemu nan alun pun babona, banyak nan alun batunjuak-i. Dek kaluak iko baru ka pulau pun sakali kini, pidoman tak osah nan bapakai. Bitulah nyo kini, sarupo sampan di lautan ko matuak. Duduaklah Datuak di kamudi mambao dagang nan datang. Tunjuak-i caro di lautan. Kok tadorongnyo tolong tuak sentakkan, kok salah tolong tunjuak-i. Kok duduak tu baolah baiyo togak, baolah batolan, itulah pintak dari kami. Limbak nan daripado itu, mamintak kami bakeh Tuhan nan kuaso, sabab baalah dek baitu. Jikok di pado laki-laki, rotak di muncuang manyalosai, rotak di tangan rang pamburi, rotak di kaki rang pajalan. Indak sukonyo duduak bamanuang, rajin ka surau ka musajik, taat baibadah sampai mati, dunia tabao akhirat tapakai. Itu bona pintak kami, rundiang saditu kami anta, maoh dimintak bakeh Datuak. Jaweknyo, nah, itu kan tadi pasambahan untuak manyorahkan urang sumando. Berarti tadi pihak ambo sabagai si alek atau urang nan datang ka rumah tu, lah duduak awak di rumah urang tu, datang di rumah urang tu, tantu ambo manyorahkan urang sumando. Cako soalnyo lah dibajopuik, lah sudah bajopuik marapulai jo anta, mako kini prosesnyo maanta namonyo. Maanta marapulai atau manyorahkan urang sumando. Mako tibo ambo maanta, tibo duduak di rumah, lah sudah makan dan lain sabagainyo, mako masuak pasambahan tadi, manyorahkan urang sumando. Nah, kamudian dijawek lah. Berarti nan manjawek beko pihak si pangka. Berarti pihak si pangka ko nan punyo padusi. Nah, kalau nan manyorahkan cadi, berarti nyo maanta nan laki-laki. Nah, baa pulo bunyi? Lah sampai dek Datuak Patiah. Nah, sampai. Mandonga bunyi rundiang dari Datuak, badobo ombak sailan, anyuik sagalo pucek ikan. Nah, buiah lah tasosak ka muaro, karang manonggok kasadonyo, mangapuangnyo kasadonyo, anyuiklah sajo badan diri kami. Sabab baalah dek baitu, kok diansua langkah senjang, untuang tibo golek di nan data. Malakik rundiang ka digamak, awanyo kato ka dimulai, maoh dimintak bapuhunkan, sabab baalah dek baitu. Kok salah curaian adat kalam, kok salah babarito kilaf, kilaf ikoknyo tumbuah. Konalah badan dalam baguru, indaklah dapek dek maniru. Nan ketek kok kurang pupuak, nan godang kok kurang anjuang, di suntano kaduduakan kito nan basamo, maoh dimintak banyak-banyak. Lain nan daripado itu, lah osah pulo nan baitu, kok siang tu torang nak joleh, malam solai palito. Lah torang joleh bak malam, lah siang torang bak solai palito, namun samantang pun baitu, lai niat kami nak ka gunuang, nak mandi di Talago Joniah. Tapi baalah dek baitu, tobiang curam, lerengnyo licin, sulik lah raso ka manompuah. Nan badan diri kami baumpamo batang botuang, ketek robuang bakucuang, lah godang di bawah ruweh, di buku kalupak inggok. Walau ka cinto di dalam ati, niat nan tinggi sajak dulu. Namun samantang pun baitu, dek lah sudah jopuik jo anta, minum jo makan dalam olek, duduak kito lah usah di nan data, lah bak togak bapayuang awan, lah bak mandi pek anak sungai. Indak ciek nan diraso, banyak nikmat nan dirasokan. Sabab baa dek baitu, nan dikato Datuak cako kan iyo baitu bona. Namun samantang pun baitu, walau sungguah nan bak kian, bak kecek urang tuo, kalau lah di pado padusi, ketek diaja tahu, godang diaja pandai, ka pamenan, ka ganti cincin jo golang, ka gonti dok subang jo dukuah. Limbak daripado nan laki-laki, dari ketek diaja tahu, godang diaja pandai, panggonti korih pusako. Nah, panjago urang dalam kampuang, panenggang dunsanak kasadonyo. Itu nan kojo laki-laki, itu nan peran dari padusi. Sabab baalah dek baitu, dek lah usah jopuik jo anta, kok tantangan anak kamanakan Datuak nan laki-laki, kok duduak tu lai kami bao baiyo, togak lai ka kami bao batolan. Nan bak gurindam Datuak juo, indak lado sumbarang lado, lado diambiak ka pamasak. Indak sumando sumbarang sumando, ka jadi sumando niniak mamak. Indak lado sumbarang lado, lado diambiak ka batabuakan. Indak sumando ko sumbarang sumando, ka jadi sumando pitih bunian. Di situ jawek rundiang dari Datuak, olah ko sonang ati. Namun samantang pun baitu, jikok anak kamanakan kami nan padusi datangnyo ka kampuang Datuak, kok salahnyo kok tadorong, muluik kok sumbang kato, tolong tunjuak diajai bakeh ka nan bona. Bona badiri sandirinyo manuruik alua nan jo patuik. Sakian rundiang kami anta, samo manjago malah kito. Nah, jadi itu jaweknyo. Mungkin labiah kurangnyo model itu. Seandainyo bakato ambo di nan tidak, tabaco di nan bukan, nah, bari maoh sajo dek dunsanak. Sacaro gambaran godangnyo, garih godangnyo, model itu jawabannyo. Manta urang sumando, sudah itu dijopuik. Yang pado intinyo, kesimpulan isinyo dari pasambahan tu adolah, urang maanta sumando tu pihak laki-laki nyo anta beko, nyo mintak urang nan mananti ko diajakan anak kamanakan awak di sinan. Seandainyo dianta inyo ka Mungka, yo kok kebiasaan urang di Mungka, kok biaso gotong royong, kok ado rapek di musala, yo samo ka sinan, rajin ka musojik, taat baribadah sampai mati. Model itu urang maanta. Nan padusi baitu pulo, diagiahlah nasihat dari niniak mamaknyo beko. Kok tibonyo ka kampuang laki-laki beko, yo pandai manyapo, diimbau urang ilia mudiak. Jadi itulah kesimpulan dari pasambahan maanta tu, mambari didikan ka anak kamanakan sabalum inyo barumah tanggo ataupun tingga sarumah. Baiak tingga di rumah nan padusi beko, ataupun sakali-kali ka rumah nan laki-laki. Nah, bara godangnyo kiro-kiro perannyo Minangkabau tu di dalam sastra lisannyo untuk manjago anak kamanakan. Mungkin itu sajo, seandainyo keliru mohon maaf. Mandaki banyaklah kabuk, manurun koto marapak. Rundiang saditu ambo sabuik, maohkan ambo dek nan banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.